Naš dragi princ Hamlet je mrtav. Ofelija je mrtva. Kralj je mrtav. Kraljica je mrtva. Svi su mrtvi. Ali prije nego što su umrli su živjeli. I Hamlet me zamolio da vam ispričam sve. Draga moja, jako mi je drago što se moj sin Hamlet zanima za tebe. Vi ćete divan par. Hvala vam vaše veličanstvo. Ja tako mislim. Samo u zadnje vrijeme se nekako čudno ponaša. Kako misliš čudno? Malo prije smo ga srela, samo je projurio. Nije niti pozdravio. Razumijem da nije pozdravio mene, a Ofeliju, mislim stvarno. Ofelija je njegova zaručnica i on se tako ponaša. U redu, draga Viola. Shvatila sam i ja sam ti vjedila to isto. Mislim da je samo malo zbunjen. Što ste se udali tako brzo nakon smrti kralja? Ah, ali takav je život. Moramo nastaviti dalje. Što je to neobično? Možda to što ste se udali za njegov brata. Da. Nekak smo morali na kralju služiti. Ja sam se žrtvovala. Zamislite da je sada na vas došao neki drugi. Ali za kada umre kralj, za njega nasljeđuje njegov sin, dakle, Hamlet. Da, čem zona, idemo dragi Polonije, već je bilo. Znam da nije žene odgovore. Hoćemo se prespeći ili idemo u ovim istim haljinama na večeru? Hamlet je rekao da me voli. A sad se ponaša kao da me ne pozna. Ma on to samo zamjera svojoj majici i to projecira na tebe. Broj što? Što? Rekla sam da bi se radije presvukla za večeru. Idemo. A hoće li tvoj brat LAERT biti tamo? Moram ti reći da mi se malo sviđa. Joj, Viola, on ti uskoro putuje, tako da se ne može radivati. Eto, zvone, tek sad zvone. Idemo. Nadam se da nije previše dive, ha? Nije tako priča, nije lagano. Stražari su nam rekli da se pravi da svako nešto ti voda. Hamlete, Hamlete.
sve neobičnije, neobičnije. No dobro, dragi prijatelji, uskoro će ponoć pa bih trebao pričati. Ne, što da mišljati? Čekaš Ofeliju, ha? Nigri. Čujte, pa si uzeti se, pa što vam ovako naziva? Idemo, bok. Hamlete! Hamlete! Ja sam duh Hamletovog oca. Kojeg Hamleta? Mladog kraljevića Hamleta koji mi je ubijen otac. Kralj! Ubijen! Znao sam, događalo se tu nešto trulo, nešto kralj. U Danskoj. Trulo je u Danskoj. Da, a znaš da možda tko ga ubio? Znam. Hoćeš li mi reći? Hoću. Hamlete, sine, imenače moj, pravi kralju Danske, čuj me. Ubio me, tvoj stric! Kiša će... Ja sam znao kako se moja majka mogla udati za njega i ja ne vjerujem. Majka nije ništa znala, njoj ne zamjeraj. Ali dobro, što hoćeš od mene? Što želiš da radim u ovoj situaciji? Osveti me, osveti svoga mrtvoga oca, to je jedino normalno logično što možeš učiniti. U redu, osvetit ću te, ali ti ne mi hoćeš reći kako si ti Hamletovoga oca, znaš sve ovo, a ja sam Hamlet. Tako je. Pa to znači da si ti tata! Osvetit ću te. Osvetit ću te. Dragi moj brate, žao mi je što odlaziš u Francusku. Ne brini se za mene, draga moja sestro. Tebe je super ovdje, u dvorcu, sa tatom i kraljicom. I ono malo dosadno. Misliš na violu? Luda je zaljubljena u tebe. Ah, mislim da je naša veza nemoguća, jer nismo iz iste drame. Sine, da tebi otac kaže par sam, ali tata doće uskoro krenuti. Budi veseo, ali ne prost. Oblači se raznoliko, ali ne raznoliko. Gdje je nestao? Imao sam baš puno za reći. Pa zato je valjda i otišao. Nego čujem da moj posinak i neća Hamlet radi probleme u Ofeliji, da je obećao miran braka sve da bježi po dvorcu iz Križicu. Tako nekako mislim da je malo poludio. Poludio? Ofelija, što se događa? Ja ne znam vaše veličanstvo. Išla sam hodnikom, kad je iskočio ispred mene Šamrleki. Uhvatio me za ruku, je dugo gleda u oči, dok se nisam prestrašila. Onda me pustio i nestao. Polodja od ljubavi, što da vam kažem? Sve je to jako čudno što me pita. Ofelijo, ostani ovdje, pričekaj princa Hamleta, ispitaj ga o njegovu ponašanju u Božom riječi. Da, kralju. Da, moj kralj, kako to dobro zvuči. No dobro, Polonije čujem da je danas dolazi glumci. Da, pripremili su divnu komediju vama u čast. Naravno da jesu, ništa bolje od smijeha i zabave. Hamlet. Konto. Ja. Hvala Ofelija. Moja Ofelija? Oprosti, ali ja nemam Ofeliju, a ti se tako ne razbaci njezinim imenom jer bi mogla izgubiti. Izvoli. Što je to? Tvoja ljubavna pisma koja si mi napisao. Ne želim ih više. Ja napisao ljubavna pisma tebi. Draga moja, ti se nešto tako gada zabunila. Hamlete, ponašaš se glupo. Za razliku od, možda moje majke, ili moga strica, ili mojih prijatelja, ili tebe, ili svih koji se ponašati kao da se ništa nije dogodilo. Ali što se dogodilo? Reci mi.
Evo, i ti ga ne znaš. A što sam ja glup? Jedino što ja vidim je to da ti mene ne voliš više. Pa kukuriku! Mene iskreno tebe strah. Evo, uzmi ovo. Želim više, zaista. Hamlete, evo malo dobrih vijesti, hoćete sigurno razveseliti. Što? Ti se poljubila krupira ovaj put me zapao grlu. A molim ne, stigla su glumci za večerašnju zabavu. Gledate pozornike od malo da cijeni dobru predstavu. O da, dobra predstava je na cijeni, na dogovoru da nam to stoji. Čekajte, imam sjajnu ideju. Gdje su glumci? U velikom predvoru ih pozovem. Ne, sam ću dođi, ali imate jednu veliku molbu od mene za kralja. Da, morate se pobrinuti da se kralj pojavi na večerašnjoj zabavi. Mislim da je planirao doći. Morate se pobrinuti da tamo bude 100%. O, pa to su zaista dobre vijesti. Dobro, vidimo se dakle naći. Navečer. Danas je taj dan. Nitko se živ vrati kući kada se sjeti ovog dana, ponosno će se uspraviti i podići glavu. Nas nekoliko udruženih. Braćo moja, zovem vas jer svako tko prolije samom krv je moj brat. A svi oni koji spavaju sada i nisu se borili uz nas taj dan, bit će im žao. I neće više proći ovaj dan, a da nas se ljudi ne sjete. Sve će jednom biti zaboravljeno, ali ovo herojsko djelo pamtit će se sa ponosom. I u ovoj priči učit će svaki otac svoga sina. I bit ćemo ponosni. Ponosni. Što smo bili zajedno. Bravo, odlično! Koliko strasti i ljubavi u tek naučenim rečenicama koje vam zapravo ništa ne znači, pa kako to može biti? Prinče Hamlet. Zdravo, dragi prijatelji, nemate pojma koliko mi je drago da vas. Princ Hamlete, nama je drago i žao. Zbog kralja, hoće ga predragu Galića. Što da vama kažem, sve je ovdje poludjelo, no, dragi moji prijatelji, što ste planirali glumiti kralju večeras? Pa evo, govor pobjednika koji smo upravo vježbali. A mogu vas možda nešto zamoliti? Naravno. Ovako, ja sam bio slobodan napisati jednu kratku scenu, ali pa, vama će to biti potpuno nevjerojatno, ali meni to nije važno. Pa bih vas zamolio ako možete da je nalazite za večeras. A o čemu se radi? Zapravo, jako smiješno. Hajde, pođete sa mnom pa ćemo vidjeti. Slažem se, dragi moj muž. Imam moj dvorac, imam sina, imam ove lijepe haljine. Ne znam što bi bez sveg tog. Kasno, krenite. Ja ću još malo šiti. Imaš pravo, dragi moj muž. Idem laku noć. Laku noć. Zapravo predivna već. Nebo je puno. Kada nešto želimo, ništa nam ne smije stati na put. Što je ovo? Kakva je ova predstava? Čekaj, dragi striče, kralju, ima još. Onda, što kažeš? Kažem da. Dosta! Dosta! Kralju, vi nešto najgore što se vidite, ne vidio svi van! Kupite se! Hamlete, ovo uopće nije bilo lijepo od tebe. Kao je tebe. Prestani me više optuživati. Nemaš pojma koliko to voli tvoju majku. I ostalo, ne smiješ više raditi ovakve stvari. Ne ljutit ćeš kralja. Ali kralj
Što si napravila? Ne, ipak dobro. Stalno sam odla po našem dvoru, da. Gledaj, mama, ubio sam Johana. Sine, što ćemo sad učiniti? Da, zaista. Što napraviti kada umreš? Važno je da Hamlet otiđe iz zemlje dok se situacija ne smiri. Zato ćete ga vas dvojica pratiti. Da, kralju. Ovdje piše šta vi činiti kada Hamlet stigne u Englesku. Doviđenja, sretno vam svi. Hamlete, nedostajat ćeš mi. Da, sam ću sebi nedostaviti, pa evo. Piši mi crnogorske kako ti je, ako što trebaš. Da, ako sigurno, da. Molim. Pa, zapravo ništa, nego vam moram me nešto zamoliti, Doći će se sa tobom još jednom pozdraviti. Da, i ja bih trebao Hamlet. Ljudi su mi rekli o smrti moga oca. Ja im ne vjerujem. Da, ljudi svašta dobro. Hamlete, ako si me ikad mogao, reci mi. Volio, ljubav. Šta ti samo o tome razmišljaš? Nemaš nikakvih drugih misli bilga ovdje gore, ha? Vi se tamo udarite za to zlato, za zlatne krune, za dijamante. A šta je sa mnom? Ha? Ja nikada nisam imao svoju zlatnu krunu i nikad je neću imati. Što to govoriš? Zašto si takav? A zašto ste vi takve? Pogledaj se, poput Lutije, baš poput nje. Ne mogu ovo podnijeti, Hamlet. Moj najdraži brat je u Francuskoj. Moj predragi otac je mrtav. A ti odlaziš. Što će biti sa mnom? Ti nisi moja briga. Ne znam, idi tamo u samostan, neka se one dobre sestrice brinu za tebe. Samostan! Idi u samostan! Hamlete, vraćaj uskoro krenuti. Kako ste ga mogli pustiti? Ubojicu moga oca. Bio princ. Ili ne? Ja zahtijevam da plati to što je napravio. Izvini sestra, kako je ona? Lajte,
što moram reći, ali je moja sestra. Ofelija nije mogla podnijeti smrt svoga oca i to što ju je Hamlet ostavio. I ubila se. Ne smije. Molim. Pala je u vodu i njena haljine su bile preteške. Potonula je. Nije bilo smisla. Moj otac. Moja ljubljena sestra. Želim osvetu! Želim osvetu otaca! Pozovite ga natrag, neka se vrati iz Engleske! Hamlete! Osveta će biti moja na ovaj ili onaj način! LAERT-e, osveta neće biti potrebna. Ja sam sve sretio. Kako se... Zašto se Hamlet više neće? Hvala što si me dočekao, ali... Ovako, stvar je tome da ja nisam želio ići na taj put, već sam sreo neke ljude i eto me ovdje. A nisu budzašteni Rozenkranci? Ovako, jednu večer, to je već noć, tijekom našeg putovanja, oni su si malo znači koči. I zaspali su kao klanje. Sad, tipičan ja, kako sam u sve džepove i našao sam jednu kao vrlo zanimljivo pismo. Ali sam mislio šta je pisao. Što? Od kralja Danske, za kralja Engleske, skratite Hamletovu glavu. Pusa za kralja Engleske, od kralja Danske, poštovanje. Molim, što si napravio? A, čuj pa, malo sam igrao sa slovima i sada više ne piše Hamlet, nego Budzašteni i Rozenkranci. Ajde, Laura. Znači, on će... Ajde. Kopam, kopam, kopam ja, nema bolje posla od toga. Kopam, kopam, usred noći, nema šanse da će itko doći. Dragi moj, tu si se prevario. Zašto kopaš grob tako kasno noć? Za jednu bivšu ženu, gospodine, umrla je sirota. A kako vi putnici idete? Na dvor pozdraviti novoga kralja. Ja baš ne bih išao na to. Znate, nije dobra situacija. Kako misliš nije dobra situacija? Od kada su onog mladog princa Hamleta odveli u Englesku... Čekaj malo, Englesku? A zašto? Jer je poludio! A kako je on to? Pa kako je izgubio pamet? Glupo od mene što uopće to... I vi sad kopate grob za tu ženu. A što je ovo? Ta vam je lubanja ležala u zemlji, eto 23 godine. Pripadala je dvorskom ludi kralju, onog kralja Prijića. Čekaj, daj mi malo. Pa, Horacije, daj zamisli, to je Jorik. Da, baš on, kako znate? Pa kako ne bi znao, koliko me puta samo znao da smijati ja. Vidi ga sad. Hajde Jorik, da smij me. Ništa. Daj zamisli, ti to lic. Možeš ga mazati sa 3 tone šminke dnevno. Sve će i dalje izgledati ovako. Dragi prijatelji, ali se moram nekako prosto pomoći. Molim vas još jednom. Nemojmo je zakopati ovdje. Održala je sama sebi život i kao takva ne može biti zakopana u posvećenoj zemlji. Zahvalite kralju što je sve ispalo
ovaj problem jednim dostojanstvenim načinom. Dvoboj. O, da. Izloži svog sina po džubenima. Nemam izbora, Hamleta! Kako pristaju? Kada? Sutra ćemo čekati, ha? Sutra u podne. Sutra u podne. Kopam ja. Evo nam načina kako da riješimo sve probleme ovim današnjim dvobojem, sve sutrašnjim dvobojem. Ubit ću ga. Znam da se ne. Imam dve stvari. Prva je ovo. S tim ćeš premazati oštricu svoga mača. Kada ranite Hamleta, neće preživjeti. Drugo, tamo će biti vina. U posebni pehar za Hamleta stavit ću otvor. Kada se umori, popit će ga. I opet neće preživjeti. Djelujete vrlo iskusno po tom pitanju. Kada nešto... Briga me! Ja samo želim da ga... Ne. Sutra u podne bit će tako. Neće doći. Kukavica. O, ti bi to zaista želio, ha? Ćemo čekati. Da bi sve bilo pošteno, pročitat ćemo pravila dvoboja. Neće biti potrebno. Dvoboje znamo pravila. Kralju zapovjedite početak. Neka dvoboj bude pošten. Krenite! Hamlete, sine moj, sretno. Suzica. Dosta! Hamlete, izgleda žedno, popi malo vina. Kada to biti Bravo, sine. Dajte mi malo vine da proslavim. Ne, nemoj to biti, uzmi drugo. Što ne? To je Hamletovo vino. Kao da je moj. Želim mu proslaviti. Au! Htjelo si reći, ne udariti, hoćeš nastaviti! Kraljica je pala, nije dobro. Hamlete, umijem od vlastite spletke u kojoj sam se dao ući. Trebam ti reći. Tvoja majka je popila otrov. Kralj te htio trovati. I Hamlete, na mojoj oštrici je bio otrov koji sad otvor. Ne, što mi to govoriš? Svi smo mrtvi. Sad znam protiv čega si se borio. Opraštam ti. Ne, lažete! Kraljica je mrtva! Ti ubojico! Od svih si nas napravi ubojice! Hamlete, sine. A nije zapravo Hamlete! Zbogom, majko. Zbogom si. Imam još svašta za reći, ali nema vremena. Nikada nema vremena.
Ne. Prijatelju, ne. Ako ti umreš, ni ja više ne želim živjeti. Ne, živi umjesto mene. Ispričaj svima. Šta si? Naš dragi princ Hamlet je mrtav. Ofelija je mrtav. Kralj je mrtav. Kraljica je mrtav. Svi su mrtvi. Ali prije nego što su umrli, su živi. Hamlet me zamolio da vam ispričam sve o tome. A sve ostalo neka prekrije šum.